Can sé brnarm as agad tadíhil cóirla í álarthú agus coidú í álarthú agus sinnta lucht a grá agus lucht a gambín agus lucht an airigid mhór ceirstearrá tuair me dinne coidúide sin complicéad pont chu am aige sláán as rud suúracha tam suúracha maithas amá agus na feimna bíigh mrá óga agus ag fearóga a bhfuil mráach súla páistí. Feib na casta tanú agus ní féidir réad a réite chu siimplí sin. Sin thuúm sé sin gur feib gur mín feib na casta go daoine agus na bhfuilíon réite siimplí orthú go gaiithir pléile go teiscinna. Massam go bhfuil sé anmha, massam go bhfuil sé anatáhaach, is léir go bhfuil sé seo feib trééis an rud a thorla ngáileh leis an banmhacht sin massam gur léiríonn túisgurt na hhéann go bhfuil rud a feibban agus caafar é seo a churcan cín agus bog aráig agus is tú smá le na hebreí massam más féidir le deisgurt na hhéann sin aanamh chumá is bheith talchaí maithagan. Níl mé cinnte sin sin cinneol éalú ar mar hansa ag níl mé brú cinnte tá mé idir cá chóirla. Tuigim cean fá a bhfuil sé dí, sílam go bhfuil rud an dí ach sílam go bhfuil sé dí margheall ar rudí beidir margheall ar chuirsaí sláinte agus rudaí mar sin ní éim go teagh le daoine bí just an rud eil. Well, stella rá tá so go is rudaínta persanta sin ceist tá agam bhil siad an le hálas a chóirt fa cuasaí gréise agus sinna le rinne chuid mhór cainte ar margheallar an ginmhillte agus sinna le ní hé go mé héana bhhaach le ginmhillte ar Thairbí tá mé a bhhaach go mór leis an síal agus is cuma cé na habaltach dé teag páistí nó go bí is fiú iad a bheith an. Sin ráite tá casanna áirithe an agus beidir ghfuil cóirla íthar géine agus ar gáid tá seans go méid sé úsaideach go mé daoine ábalta gáil agus an cóirla sin na eil. Chuna bheith fearnach níl mór an ólas agam ar an chlinic sin, ba sílam gur bhfuil gá go méid clinically agus ólas ann le haimimená go méid siad an rá na cearta dhéanamh. Níl mór thuair agam faú sin ach ní an téim leis agus just mar sin an dá tóghaí mé, so níl mór thuair agam méach just tá agam nach bhíon téim leis.